Bunge ya Kitutu Masaba ni gati y'ekibunge enye ekyo kigotoka se county ya Nyamira neribwata omubaro monene bw'abakikikura koreng'ania n'ekibunge kinde neba kebwate omubaro oigoro muno bw'abakikikura ebunge ya Kitutu Masaba na base ntundende iramoche goche gosokea omugavana umuya orachikura e county ya Nyamira so bachore bonne bogocho mwaka bw'ekiri bubere 2052 nabuno muliketo Clinton Ondigi akwerera asoroboti ruabene rukubwatia onyabara yabo bakurigikirwa kyubuga banakurwa ase ebunge yote bali goche wikaransana kwa oyomobo okoboko nigabarwa nelibande kurwa chibunge chinde baratwale obuwi obwororo kubatikana no kubagikana uwechikura cyabagetutu ya Masaba ikaro siasa cy'ubugavana county ya Nyamira kubwatanse bunge ya Kitutu Masaba nigo yaro kantre gosokya Kongo abari no mungusomone na siasa cya Nyamira orongorwa gusia monensi ya Kenya bunge ya Kitutu Masaba nerebwato mu baromone bwa bakikikura se county ngima ya Nyamira abakikikura kiribwe meyamo na isano nemo kimibere no 90 wikero mwaka w'ekiribubere 2022 korengana no mubarora se bitabo byekyombe ikigetendero tobachori n'ekimbe baiga Kenya kya IEBC nige kubwati wasobuange namone bunge ya West Mugirango iyo bwata bakikikura kiribu 53 na isano na isato emiemo 99 ekero burabu hebwata bakikikura kiribu 58 na isano nemo na isano eria not Mugirango nige bwata bakikikura kiribu 54 kimisano na 250 asumu baroyo bw'ekikura nigo kubekense mu bunge ya Kitutu Masaba hasagi yagosokya omugavana okubwatya bwe county ya Nyamira korende hasemiroberi gendrete gwesokya gesiasa abe bunge yiga hetasokya omugavana hasentunde ende naende kubwatekana no kubagekana bw'ekikura siasa kyebyama abigo emiroberi yo gochoro mokonyi w'omugavana ekege komento mochando mono ebunge ya Kitutu Masaba nigo yasokire barwandirira bekerogo ekige ky'obugavana abo bwate chinguru mono obumanyi bwa gesiasa kibesa amana bafuasi abange hasense ya Kenya. I want to assure you, ndio mtakuja kujua women can work and they can work better. Nambehemo no mheshimiwa Jerusha Momanyi mwakilishi wa Basubati kaunti ya Nyamira Jerusha nigachore tu asentundi ya kabere nsi kiama gya Jubilee maiga yokonyoro bubui hase chikura chiriwe 54 kimisano na isato 43 na komubwa Emily Matoke wekiama gya ODM amana Josephine Omanwa wekiama kya UDA Mheshimiwa Jerusha nigo aebekire bosyo buno mu Rwanda bikero ky'ubugavana bwe county ya Nyamira nsi kiama kya UDA kurende nigatara oroke chinguru mono hase kiamekyo hasekeribuna nigo egatia bameriri bande buno Mheshimiwa Walter Nyambatikuru hase serikali nigo nabarabu bakoriye etiketi kiamekyo hase kiminano ky'ubugavana bwe county eyo Nyamota gatero kwe county kamili mune county ya Homa Bay na abasoroide bwana igane rule kama mama yenu ninaenda kufanya hiyo kazi 2027 bwana ekero utyo mugumende na kieke ngende teko kolegas kingocha goika 2027 na arure ekero gekyo na atire kulikyo bugagana bwa Nyamira oyo kabere no Mheshimiwa Timothy Bosire mugachi wekiama kya ODM na oyomo bwabaraiba siasa abo bwate hobo manyo bonge hasense ya Kenya sobo choribu mwaka w'ekiri bubere 2022 Musike Bosire nigo abete oyo gatatu aseke minano kyo governor se county ya Nyamira n'ekikura kiribwe 35 kimisano nemo 52 na yemo kubasalira maya mushi abasi united unetakire especially this time Natanya Kenya nima etisa anebios. Bianchi to the realization at home. Na nyore opportunity committee ti group 3739. Oman pebinga tokono karansanya tobegente kemo. Moyo le kabaiki Nyamira, emini kabaiki Kericho. We had natural solutions. Igaikirana no nyeme pati kubatangana esebamocha bamburi ninga tokonye tu ngajere batemi ngaso kubwatya machiko echambe ya tu Yabachinko machiroro una narigetie korosie kiama kyae usire nigatigarite ko base kiama gya ODM nigare homubwatani bwense mu ya Linda Ground ikoragwa no Mheshimiwa Dr. Oburu Oginga Mheshimiwa Bosire nigabwata maskani manena se kiama gya ODM
na nigo abananchi abange ase chinsemo chikwa okoboko ekiama ekio egati aba ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba bakomwa okoboko egento kerachie kobaga chikura echiebunge eyo yatukire ebegerekanao mugusiabe United fully na bali bande bose bakorigia oborai this is their property na bali bakorigia bagende bosho tubasabira amaya kubano tenwerewa ikene ikiramababu kuyama egere the therefore yet again na iturasi bring better to national levels with the success na basabira amaya bana baminta bausibamento mokwaro kari ungama kia wachokera kabe members kabe United uyubwate kisemi musenye tubwatirane egere tosomo libo kibosyo umugusyo ikirasa akonyora libagari bwenebe at national level murwandiri onde ndo wakili Victor Swanya uyobono romokonyi b'umunyakirogo bw'ikiama kya Wiper Patriotic Front igikoragwo n'umwishimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Swanya nigo arigetie kirogo ky'obujumbe asense mu ibunge ya Kitutu Masaba asobochorio bonene umwaka bw'ekirubere 2022 kuri ndo musike gisairo agachorwa kuba umujumbe. Victor Swanya Ogeto. Correct. You are voting at the county name is Nyamira, constituency is Kitutu Masaba, ward name is Gesima, polling center is Matutu PH Primary. Mamincha no gokoria kwaye bobe asobochori obo obumanyi bwaye hamo na umaarufu yaye yakindra se siasa amo no burai bwense ikikira cheko mwoko boko asokwero beria bosyo bobochori obonene umwaka wocha ase Nyamira yaito lero nkunye beka tere trobin ndoma ite bintu binge mbiri okorekana ndoma ite yani ndakoboria ingaki okoegwa more than 75 billion toro kieno ni stadium ya Rosi toro kino cho bisinchiyo amariogo tayo abana ba colleagues with health workers mbai wambanya worker best ACD ngaki wo explain engakieye abantu baminto particularly vijana bono kabe macho tware chikadi echi ekero mwaka gocha 2027 mogoja korona kimotumia chikadi echi gosengaki moroje nonye ninja boli egenteke mokundire oso moroje ndaisana omweri oye no mwishimiwa Walter Nyambati munyakirogo obwe board ya Geothermal Development Company GDC asobochorio bonene b'umwaka w'ekiri bubere 2022 Nyambati niga arigetie kirogo ky'obugavana wetera sekiama kya UDA akaba hoyo kabere n'ekikura kiri bwe 49 kimibere 53 neyamo kigeko mubeka kobega tyabarwandire abakongo kurwa sense mu ibunge ya Kitutu Masaba usiobochorio bonene umwaka w'ekiri bubere 2052 chikurango cha chile chinene mwaka 2027 ekerenga kiago nkereki biamono Clinton seri bolierio obviously inchiniga manyete na chikura na ligeti 2022 abantu banyamira bangete chikura nande ngubara limbiamono bangete chikura naende tukaira chikura ekyo lakini kabona yabete nate abatu gutira Nyasaye nimbatekere ngage okora abantu banyamire gas tageri otige legacy tunata Nyamira yetu nera to the level each county chinde the come 2027 no ndagiti asikero kyo gavana igonda boli abantu baminto ikero kyo bangete tikiawa this time is our time omuchandora ase bunge ya Kitutu Masaba ni gabarwandiri abaiga bonsi barigetie kwegwa okoboko kurwa abantu abamo enyombe yemo libagari kubeka chikura cyabo asege kabwekemo nigo barigetie baga asense moyende abamerria bande kurwa ase chibunge chinde nigo barigetie goso aseke mirane kiga kyo gavana nemero birio ereto bauti. Asante sana Bwana Rais, tunashukuru mambo ya railway, tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mambo ya barabara. Kitu tumesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge.
iweke na kwamba kilomita 5 ili hata watu wakikuja sokoni wapite barabara ya maana. Mugavana wa kaunti ya Nyamira Mheshimiwa Amos Nyaribo kurwase bunge ya North Mugirango yukuriga gochorwa ase ntundende onyeka goche gutigara no Mheshimiwa James Gesami buna mukonyo ya kurwase nsemo ya bunge ya West Mugirango nigarabe orosi yo kubwatana okuya wechikura egati ye bunge ya North Mugirango amuneri ya West Mugirango chibunge chibere echo onye chikobekwamo nigo chibwate chikura gwetania chiribu 150 okubwatana buno oko nigo bono korache kubeka abarwandire banda asakongu ekero kyo gochora abakonyi babo nigo nenje kina rubu gavana na akorre bo mutagiti mugavana mo kama tukagocha gosoma nabagose mbia mono sana Muske Walter Chanwa kurwa sensemo ye bunge ya North Mugirango amona Ben Momanyi kurwa sensemo ye bunge ya Barabo nigo boigo abakageira ko bahegatia barai abarabe abengencho asoma barobwe chikura kurwa sensemo yo ekero mo senator we county yo Okongo Mugeni amono yo kurigekero kyo governor kurwa sensemo ye bunge ya West Mugirango engineer James Kemoni barabe abo kurigererwa onya bago cyakobeka chikura cyabo amo ari ne bunge ya Kitutu Masaba ekerenge kyo kurigi oborai. Is it out of conviction? Wasina abantu ba megeti akata sikol ba batenga umachando verega ntoko kaneti wasina kwarenga segeto karaya ibintu byasarikire asengenja sore wata nemeremore okarange ibintu byasarikire no bwente kwebeka asoko ene kya korenta ama onchoria soro cyo mojandore ebirengere byo ko buri bugabana tali njente betenjibega na ko bondo bugabana twabiri to ko iskali twareji county chiri chalengenze chikogendera ukwire na Nyamira kwanyora kende nkeyo nangona kwenda ka abantu abange bachire no ebinyorali nande bachiwodi chi constituency chitu inye wandi umwana ominto ali suku abelire ntro chu wakorere ebinto kwali gocha tubwaterane naye toteme usentolente Nyamira echake raini ndonge yokora magendero emiroberio yokomochora omokonyi b'umugavana nererachi kurwa ekiorokererio ya siasa cy'ubugavana se county ya Nyamira abarwandire abange nigo barachi gwetanga kurogochora omokonyi kurwa sensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba kubwatekana na keribuna ige bunge yo yasokire abarwandire abange bekerwa cy'ubugavana asa abange barachi gochora abakonyi babo kurwa se chibunge cya West Mugirango eria Borabu amona North Mugirango erikwene kyankonyora baro kwegwa okoboko kurwa sabana inchi abo bwate chikura cyabo eki kirasege kabwekemo kura yaito neje kubarwa onye kura yaito teikiri onye goja kobe tuan teikiri paka tuburu nga kiri cyare goja wicyuriye kabweke nemwerete igo igente kenene nchibuna manyete ngeringa abarayi baitu basa ko chambo regardless oni wichi party they are basa ko chama batakwa kolega asiamu muntu tayota abategerere eyebono nige koro kensemo ebunge ya Kitutu Masaba nigo yasokire abarayi bene abo babwate chinguru chisemi kibesa obomanyi bwa siasa amona maruramaya kurenda asobwamo nabo barache komocha gosokia omubui bwekerugo cy'ubugavana asobochoryo banene b'umwaka gocha igo bakyaba mame nanachire nabarere iga kugenda muri guchibinyoro gochigonteberia abantu rero nari twaroriro mwana uri togoro sintogoro kiri no kiri na gotobalinde onya barayi b'ebunge ya Kitutu Masaba tibari goche goikaransa na koigwana kwao yomo bokoboko asentunde ende nigo bono habamereri kurwa se chibunge chinde barachi gutwara emiroberio emiya barasoki omugavana omuya we county Nyamira asobochoryo bonne bogocha umwaka w'ekirobere 2022 baro abake bakumusa guchimagiga. If you lack the wisdom of joining others in moving forward, Clinton Ondigi, Ensoko TV.